Mike świetnie się bawi na swoich wakacjach. Wygląda na to, że idzie burza. Hej, Mike, lepiej się schowaj. O nie, on nas nie słyszy. Maverick, mamy sytuację na naszej wyspie. Czy mógłbyś pomóc? Próbowaliśmy ostrzec Majka przed nadchodzącą burzą, ale on głośno słucha muzyki i nic nie słyszy. Musimy go natychmiast o tym powiadomić. O, tam jest Mia. Może ona nam pomoże? Mama, pada! Mia, Mike jest w niebezpieczeństwie. Pomożesz nam? O, Milamo! Doskonale. Zatem w drogę. Nie mogę w to uwierzyć. On dalej słucha tej głośnej muzyki. Mia, a może ty zdobędziesz jego uwagę, malując coś na niebie? Wow, ale fajnie ci to wyszło! No pięknie, musi mieć zamknięte oczy, bo nic nie widzi. I co teraz, Maverick? A co wy knujecie? Mama! Haha, teraz na pewno zwrócimy jego uwagę. Hej! Mike, zobacz jaka wielka burza nadchodzi. Musisz jak najszybciej stąd uciekać. Mama! Mama! Ależ tutaj ciemno. Nic nie widać. Wow, Maverick! Przyniosłeś latarnię? O nie! Teraz jesteśmy uwięzieni! I co teraz? A, dobry pomysł. Z całej siły!
Świetna praca zespołowa, przyjaciele! Hej! Hurra! I już po burzy! O, chyba czeka nas niemałe sprzątanko. Ale zawsze łatwiej się sprząta razem. Do zobaczenia w następnym odcinku! Hej, chłopaki! Jesteście podekscytowani mistrzostwami świata? Mówisz, że możemy zorganizować mistrzostwa w naszym mieście? To świetny pomysł! Jestem pewien, że Milo i Mitch nam pomogą. Oni uwielbiają piłkę nożną. Hej, chłopaki, czy moglibyście nam pomóc? Maverick chce zbudować boisko do piłki nożnej. Tak, żeby nasze miasto mogło zorganizować mistrzostwa. Masz rację, te miejsce będzie idealne na nasze mistrzostwa. Okej, rozegramy 3 mecze. Maverick zagra z Malcolmem, a Max zmierzy się z Mike'iem. I w ten sposób zwycięzcy przejdą do finału. Jesteśmy gotowi? Maverick zwyciężył w tym meczu. Wygląda na to, że to Max wygrał. Maverick? Max? Teraz wygracie w finale!
Maverick, to było imponujące! Wygrałeś nasz turniej! Spisaliście się dzisiaj na medal. Dobrze się bawiliście? Nie ma nic lepszego jak wspólna gra z przyjaciółmi. Miłej gry, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, dzieciaczki. W lesie jest tak spokojnie, prawda? O! Wow, Miranda, ty bardzo szybko jedziesz. Aha, trenujesz jazdę slalomem między drzewami? Miranda, uważaj! O nie! Lepiej szybko zawiadommy Mavericka. Maverick, szybko! Miranda jest w tarapatach na rzece. Miranda trenowała jazdy slalomem w lesie. Kiedy wjechała na most, on się zawalił i teraz wpadła do rzeki. Tak, chyba będziemy potrzebować pomocy Milo i Mitcha. Okej, zatem ruszamy. Gdzie oni mogą być? O, spójrz tam! Hej chłopaki, a co wy robicie w labiryncie? Aha, zgubiliście się. Maverick, Milo, Mitch zgubili się w labiryncie. Pomożesz im się wydostać? Okej, tylko jak to zrobisz? A, już masz pomysł? Doskonale. Chcesz użyć swojego gadżetu? Okej, chcecie mu pomóc go odnaleźć? Zatem powiedzcie za mną gadżet. 3, 2, 1, gadżet! Wow, to jest mechaniczna ręka. Okej, jedźmy odnaleźć naszych przyjaciół. Tu na mapie widać dojście do naszych przyjaciół. Musimy tylko wybrać trasę. Czy to będzie niebieska? A może zielona? Myślę, że dotrzemy do nich jadąc czerwoną trasą. Dalej, Maverick. Ruszamy do akcji. Świetna robota, Maverick. Ach, teraz rozumiem. Użyłeś swojej mechanicznej ręki tak, żeby zaznaczyć drogę wyjścia. Udało się. Okej, teraz jedźmy uratować Mirandę. Milo, Mitch, Miranda jest w tarapatach. Wpadła do rzeki. Musimy szybko się tam dostać. Dzieciaczki, Maverick chciałby użyć swoich dopalaczy, żeby szybciej dojechać na miejsce Mirandy. Musimy razem wszyscy powiedzieć turbo doładowanie. Jesteście gotowi? 3, 2, 1, turbo doładowanie! Gdzie jest Miranda? O, tam jest! Miranda, trzymaj się! Wejdź na te głazy! Dalej, uda ci się! Przyjechali Mitch i Milo. Chłopaki, tutaj!
Mama. Może ci użyć swój dźwig. Chłopaki, rzućcie hak jeszcze raz. Miranda nie dosięgła. Dalej! Miranda, uda ci się! O nie, prąd rzeki jest zbyt silny. Dalej, spróbuj jeszcze raz. Tak, jest! Udało się, mamy ją! I wygląda na to, że nic ci się nie stało. Przyjaciele, dziękujemy wam za uratowanie Mirandy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć Milo, cześć Mitch i cześć Max. Wesołe miasteczko? Anbo Bibi. Wow, fajne te żonglowanie. Gdzie teraz jedziemy, chłopaki? Na kolejki? Max, wszystko ok? Coś nie tak? Jak to chcesz latać? Latać? Jak samoloty? Co ty pleciesz? Jesteś strażakiem, Max! Może Max powinien się napić wody? Nie wygląda na zbyt zdrowego. Babina, mama, Yahoo. Czemu zatrzymałeś się tutaj? Znowu chcesz latać? Milo, Mitch, z Maxem jest coś nie tak. Mówi, że chce wejść na ten diabelski młyn i latać. Coś tu naprawdę nie gra. Zawiadomcie Mavricka. Hej Maverick, testujesz swoje przyspieszenie? Mama, Mama, Dilala, Amala. Fajnie, ale potrzebujemy twojej pomocy. Coś jest nie tak z Maxem. Milo i Mitch czekają na ciebie w wesołym miasteczku. Aha. To oni, szybko do środka. To. Cześć Malcolm. Patrolujesz dzisiaj naszą piękną plażę? Musimy ci to przerwać. Potrzebujemy pomocy, bo coś jest nie tak z Maxem. Maverick tam jedzie, a twoja pomoc by się przydała. O, jedzie Maverick, zaraz ci wyjaśni. Milo i Mitch pojechali z Maxem do wesołego miasteczka. W tym czasie Max zaczął jakoś dziwnie się zachowywać. Mówi, że chce latać. Mógłbyś to zbadać, Malcolm? Doskonale, zatem ruszajmy.
To chyba nie podziałało, co? Ale jest już Maverick i Malcolm. Chłopaki, opowiedzcie im o wszystkim, co tu zaszło. Dobry pomysł, Maverick. Zobaczmy, co dzisiaj robił Max. Max, na razie zejdź. Jeszcze tutaj wrócimy. To właśnie tutaj Max zaczął zachowywać się jakoś dziwnie. Tak jest! Max został zahipnotyzowany! Max, zdajesz sobie z tego sprawę, że byłeś zahipnotyzowany? Dobra robota, Maverick. Ty i Malcolm spisaliście się na medal! Dobra myśl, Milo. Powinniśmy teraz skorzystać z wesołego miasteczka. Max idzie na diabelski młyn. Kto z nim pojedzie? Może innym razem. Bawcie się dobrze, moi przyjaciele. I do zobaczenia w następnym odcinku. Marty i Max świetnie się bawią tej zimy. Wow! Niezły triczek, Marty. Potrafisz coś więcej? Chcesz wyskoczyć z tej zaspy? Ale Marty, przecież nie widzisz, co jest za nią. O nie! Marty wpadł w śnieg. Masz rację, Max. Lepiej poprośmy Mavericka o pomoc. I to szybko. Hej, wybaczcie, że wam przeszkadzam, ale mamy sytuację. Marty chciał zrobić triczka wyskakując z zaspy, ale niestety wpadł w śnieg i nie może się z niego wydostać. Chcesz poprosić Majka, żeby pojechał z tobą i pomógł wydostać Martiego ze śniegu? Chyba go tutaj nie ma. Zaraz, tam jest! Mike! Mike, potrzebujemy twojej pomocy w misji ratunkowej w górach. Max, opowiedz im, co się stało. Marty wciąż tam jest w śniegu i się nie rusza. Widać tylko jego płetwę. Maverick ma rację. Marty pewnie już zamarzł na kostkę lodu. Mike będzie musiał wykonać ten sam skok co Marty i kiedy znajdzie się obok niego, wypchnie go swoją szuflą. Nie wyglądasz na zadowolonego, Mike. Ale nic się nie martw. Maverick i Max pojadą z tobą. Max pożyczy ci jego deskę. Głowa do góry, to na pewno będzie łatwizna. Doskonale, miejcie na niego oko.
Gotowy, Mike? Spokojnie, bez pośpiechu. Wow, niezły zakręt. Nieźle wziąłeś ten zakręt, Mike. Chyba już nabrał wprawy. Hej! Wow! Haha, widzę, że zaczyna ci się to podobać, Mike. Okej, zbliżamy się do wielkiego skoku. Jesteś gotowy, Mike? O! Wow! Nie spodziewałem się, że zrobi jeszcze jakieś triczki. I wylądował tuż obok Martiego. Nic nie słychać. Czy z nim wszystko w porządku? La la la! Mam nadzieję, że się mylisz, Maverick. Nie chcielibyśmy, żeby oboje tam utknęli. Co? Coś zauważyliście? To oni! Wydostali się! Mike, spisałeś się na medal. Byłeś jak prawdziwy ratownik. To była świetna praca zespołowa. Razem uratowaliśmy naszych przyjaciół. Marty, ty chyba przemarzłeś. Lepiej szybko wracaj do domu i tam się ogrzej. Yeah. Hej! Co jest, Mike? Coś nie tak? Chcesz jeszcze raz się przejechać na desce? Haha, kto by się tego spodziewał, że tak ci się spodoba? Bawcie się dobrze, moi przyjaciele, i do zobaczenia w następnym odcinku! Cześć, Miranda. A ty co porabiasz? Aha, robisz miksturę dla Mi, żeby się lepiej poczuła. O, Mia, tak mi przykro, że źle się czujesz. Paci, para papa. O nie, chyba skończyły ci się jajka. Bez nich mikstura nie zadziała. Może Maverick mógłby znaleźć jakieś i je tu przywieźć. Głowa do góry. Maverick? Hej, Maverick! Ha, pewnie mnie nie słyszałeś, tak głośno chodził twój silnik. Miranda właśnie robiła miksturę dla chorej Mi, ale skończyły się jej jajka. Czy mógłbyś znaleźć trochę dla niej? Doskonale. Zatem przygotujmy się do akcji. Cześć, Malcolm. Dobrze się bawisz? Dobrze się bawisz? Zobacz, przyjechał Maverick. Malcolm, mamy ważną misję. Musimy znaleźć magiczne jajka. Są potrzebne do mikstury Mi. Pomożesz nam? Malcolm, zaczekaj na nas. Świetnie, dołączyła do nas Miranda. Dalej, moi przyjaciele.
Miranda twierdzi, że w tej jaskini mieszkają te magiczne ptaszki. Hej Malcolm, Miranda jeszcze nie skończyła mówić. Wow, to z pewnością nie jest wesoły ptaszek. Tam widać gniazdo. To właśnie tych jajek szukamy. Sądzę, że powinniśmy wejść na te drzewo i przejrzeć się z bliska. Więc jak tam się dostaniemy? Maverick, to jest bardzo niebezpieczne. Aha, to dobry pomysł, Miranda. Chłopaki, teraz musicie potrząsnąć tym drzewkiem. Jajka już lecą. Szybko, złapmy te jajka. Nie pozwólmy, żeby się rozbiły. O mały włos. To było niesamowite. Okej, teraz musimy pomóc mi. Wracajmy do miasta. O, chyba nasz nowy kolega trochę się wkurzył. Wow, a to co było? Coś widziałeś, Maverick? Te głazy zaczynają spadać. Przyjaciele, szybko uciekajcie! Prędko, teraz w lewo. Wow, mało brakowało. Całe szczęście, że jajkom nic nie jest. Okej, wracamy do siebie. I nareszcie wyszło słoneczko. Hej, przyjaciele. Macie w sobie tyle energii dzisiaj. I nawet Malcolm jest w dobrym humorze. O, cześć Mia! Jak to dobrze widzieć cię całą i zdrową. A w dodatku w świetnym humorze. Tak się cieszę. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele.